Ni sa bula vinaka na turaga, na marama, na cauravou kei na goneyalewa, ni bula vinaka tale ra gone. Io. Na vale sara sema tu mai ena yakavi vinaka nikua, qo na Dredre Ga Mo Cegu. Dina sara. Ena veitokoni ni bisikete kamica Zero Bites, quality product of Punjas Biscuits. Sa mo tavale tu na bisikete qo? O, koya e Chaser. Io. Chaser Calidi sara tu ga o koya, ni bera ya, o Mika Qalobula. Bau sa mo digitaki. Wala tale ka o bisikete. A? Io. Qo keitou nanoa ko noqu lako ya. Keitou lai lako sa tu dua na soqo, lai gunu yaqona ga valai. Au moce ga vanua ni soqo. O! Io. Ke malimali sini luvu na sati? Io, sega, keitou tu vata tu na kalavata. Oi, oi. Io. Qo, mata qo mataka, dua vata ga na design. Sa dina. Malimali qo, na se mataka dua tani tale na kala, ena dua tu ga na design. Io. Io. Keirau vakabula tale vei kemuni kece sara na sema tu mai ena yakavi vinaka nikua, e batabata sa tu ga. A dina. Dua na batabata, iko sema. Io. Dua na batabata, qarauni kece vinaka. Mada qo sa dau raica ga e liga qo na batabata. Sa kavukavu ga, sa kavukavu ga mai sa kidava sara ga. Liga mua. Ei. Sega tale na bula. Sega. Keirau vakabula tale vei kemuni sema tu mai na sala 14 kei Viti, vinaka vakalevu sara na dau digitaka tu na Dredre Ga Mo Cegu. Dina sara. Ena veiyakavi taucoko sara. Loma ni basi, taxi, na minibus. Qo na basi gole cake tiko ki Lomaivuna, na kena draiva Seni Nawanawa. E vata kei Abo, vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veivakalelevi kei na basi ni Waibau. Veisoro, na kena draiva ni Mati Qenimua, bula vinaka, vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni lesulesu tale tu ki vale ena yakavi nikua. Na muca tiko ni veituraga qai, o Solomoni turaga mai muri. Sema sara tu mai Tavua, ko na Zion Shopping Center. Right. Vakarorogo tu mai kina ena yakavi nikua. Vata tale kina vei koya na ki Adi Buluma. Isa. Dau levu na gauna dau lai veivuke toka vei turaga qai o Solomoni. Adi Buluma? Io. O, koya na turaga right. Adi Buluma. Adi Buluma, e? Right, right. Dau volitaki Adi Buluma. Io, so. Io, rau dau volivolitaki tiko na gone qo vaka me nona manidia, me o Lasaro Diki. Io, Lasaro Diki, right, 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 vaka me dua nona manidia tiko Adi Buluma. Right. Io. Io, sara, e? Dua ga na tamata vaka tiko e vakamanidia. Vakamanidia tiko. Sa vaka me kabani. Io. Koya e manidia, nona ka ni mona livaliva. Io. E cakava kece o Lasaro Diki. Io, ui. Io, sara, mo raica na nona post o Lasaro Diki. Uli. Kila se qai mamautaka tiko qo na ka ni barbecue na siga ni Christmas party. Rogoca ni butu vinaka sara na barbecue na Christmas party. Father Loloma, vinaka vakalevu sara vei kemudou na dau ni vasaqa. Vei ratou na catering tiko ena siga ni Christmas party. Kila e vica na kemu isau. E va na kemu isau. Pou. Io. Ya na levu ni kakana, baleta ni sega ni lako mai kina o kemuni. Sega, au vakadinadina ga na kana vinaka na kakana, noqu lako mai na mataka ni Siga Tabu. O, mo sera qio. Io. Noqu tu na garaji. O, dua na saga ni toso e tu ga ni. Talanoataka na noa. O koya a rogo vata mai kei nona radini vale. Oi. Na vakabula tiko yani vei Miss Water Show. Vinaka vakalevu sara na. Oi. O, ka ga ya o kila na Water Show. Vakabula tiko yani vei na wekaqu ya. Io. Rau gole vata mai rau. Rau gole vata mai. Rau gole mai na Christmas party. Keda, keimami lako vata mai na neimami dui radini vale. Oi. Io, iko sa sega ni lako mai. Baleta iko dau qagataka na kauta mai nomu radini. Keimami kauta mai nomu, mosi sara qo, turaga ni Vanua Levu qo. Kauta mai qo na nona radini vale, sa voleka na tiki, rau sa gole. Rau sa gole, a baleta mosi sara qo. Ena mai cakacaka tale na Siga Tabu. Oi. Ena mai cakacaka ina office, na news. Io, io. O koya na nona gole ga ya. Keitou qai kida cala. Sa tu tale mosi sara qo. Sa dina, sa ilo radini. Sa via no radini. Tukuna o koya, qo sa vakamoceri radini ga yani. Sa lesu tale mai. A veisau mai na nona isulu. Ko na so tale ga balavu datou na kemu siga sa. Dua ga na sikiliti. Mai veitomani tale tu ena kena marautaki tu na Christmas party. Au sa vaqo, mosi sara qo, iko kila na ibalebale ni veiwatini. Kila na ibalebale ni nomu vakaitau qori na. Ni sa da lako vata ga da lima, na cava tale mai vaqara i vanua ni cakacaka. Ena vanua ni pati. Na ka iko vaqara e tiko ga mai qori e vale. Ai. Qai veiqiraki mai o nona itau. Qiri ke, qiri ke, vaqara mosi sara qo. Ia vanua kece qiri kina o koya. Ira kece sa tu nodra vale. Keitou ga na kena vo keimami tiko, keimami se, o koya sega ni kila ni taratara me vaka keitou. Ia, kena itinitini ya. O mosi sara qo. Ni yaca tu Raqio. Raqio. O na Raqio ya. Qera kece na batira. E dau vakatadrataki sara tu ga o koya vana vanua ni pati tu qo. Na vanua ni turaga tau sa tukuna vua. Kakua ni o se qai tekivu na pati ni siga o tukuna vua. I turaga tau. Turaga ni Vanua Levu. Kakua ni vanua vakalevu na ka qori. Baleta qori na neimami keitou na keitou. Io, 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 io. Na neitou. Me daru koroka mada valalai. Daru koroka valalai, oti sa qai ko via gunu. Marautaka na nomu gunu na Christmas. Tou na se qai. O yau sega ni kila tiko mo sega ni ko, o yau dau vosa ga. Ia. Io. Niu vosa ga e cakacaka mai. Na wale sara, tau Masiraqi o na mai. Na mai yadrava tiko na bogi me cavuta lailai. Io, cavuta lailai. O koya ni duri ga mai na vanua dau tu kina tu. Na kena cavuta lailai mai ni siga. Koya ni duri ga mai kea na officer ga. Vinaka na cakacaka. E, sega, sa na yaga mai na gusi kaki na mic. Na Dredre Ga Mo Cegu. Na veitokoni vinaka nei Zero Bites. Quality products of Punjas Biscuits. Ia, vinaka vakalevu sara na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua. Zero Bites, vinaka vakalevu na veitokoni. Bisikete caliji, warami sa qai kacikaci tu ga. Ia. The quality product of Punjas Biscuits. Vakabula tale na loma ni basi ni Nepani. Ia. Vaka na draiva this is. Bula. Basi ni this is, e dua ga na basi ni this is e rim vulavula. Oi. Koya na nei tamana levu Volant. Oi. Vakabula tale, vinaka vakalevu sara na sema tu mai kei na nomu pasidia taucoko sara. Ia. Vinaka vakalevu sara na yakavi nikua na nomudou digitaka toka mai na Dredre Ga Mo Cegu. Vakabula tale ga vei Mori, Moli Veitau. Qo turaga ni Vugalei qo. Oi. A draiva tu ni basi dua na gauna makawa, oti sa mai biuta na basi. Draiva ni taxi, draiva ni taxi qo sa lesu tale mai na basi. Koya biuta na basi. Baleta ni a sui mai na wai katakata. Oi. Io, sui na wai katakata. Koya qai vovalai sara me toa. Vakabula tiko yani vei kabani Mori. Io. Ni sa da draiva ni basi. Keda ga meda na maroroi ira na noda pasidia. Io, na kila vinaka. O, koya ni draiva ni basi. Io. Qai lai kalawa tale tiko o koya. So. Sa dua na gauna suka mai na cakacaka. Bogi levu. Na basi sa kele makawa. Dodonu me sa tiko. Kele ga mo koya nodratou da mai, da mo luvu sikiliti tu, da mo tu ga loma ni vale. Dra mo nodratou na mataqali mai ni cakacaka. Tara sara matanikatuba na talevoni, davo tu vaqo na talevoni. Nona qai raica ga na talevoni, matai sara ga ni vanua lako kina na message vata kei na album, na photo. Oi. Nona qai raica ga na itaba, sa raica koya so na itaba sega ni dodonu me raica kina. Sa dina. Sa na itaba vakadobula sa tuva na, qo na itaba qo. Vaka ga me nanoa na 6 hours ago, 7 hours ago, 8 hours ago. Io, a raica kina. A kila sara ga o koya. O, na tamata qo, dua tani na vanua tiko mai kina o koya. Ko na wai katakata ko toka tu mai na tiki. Ko na heater. Heater ya qai maca vei kabani. Amu tani vei Mori, Moli Veitau, vinaka vakalevu sara sema tiko mai. Ni vo ga vakalailai vaqo me sota na wai katakata e dakuna. Oi. Io. Vo ga vakalailai. I talanoataki mai kina dua, tukuna mai kina dua. Qori sa vo sara ga vakalailai me to. Qori ni na tari kabani na vuni, lai qo sa draiva tale tiko ni basi karona. Kua ni vakaruataka, kua ni lesuva tale na veika dau cakava i liu. Maroroi tiko na bula, maroroi tale ga na nodra bula na nomu pasi. Sema. Io, vakasama na togoni taro vuli Turaga ni Valu. Era vuli vinakati me so na mataivalu me ra lai valu i Solomoni. Ratou raica ratou na Turaga ni Valu sa lailai na lewe ni mataivalu, e? Io. Sa vinakati me na tarai ga qo me sa na vinakati sara vakatotolo. Io. Sega ni yaga tale me na kabi vakaivola, me na kacivaki, me ra na qai apply. Ko ga sa laurai. Ko sa lagai na ko veikorokoro qo. Oi, oi. Laurai ga na kemu rairai, sa rairai vakadomobula. Tamata qo koya. Oi. Tarai. Rairai vakadomobula. Io, mo rai tu na vaqo me raici iko na tamata ca mo rairai. Oi, vaka mo qaqa tu. Qaqa tu na yagomu. Era mani nanuma me matai ni vanua sa me ratou lako kina dua na koro me Levuka. Ratou mani gole ka ratou na Turaga ni Valu. Ratou qai gole ga, ratou gole ga mai Toki. Io. Ratou qai gole ga ni sa ratou vakabulataki sara, sa mani kaya sara turaga ni koro. Okay. Ni kua ni leqa, sa na lai kacivi ira mai na cauravou, na turaga kece mai ni koro qo. Na veika dau. Luva sikileti. Luva sikileti, era na mai laurai. Koya, dou na qai mai taroga, dou na qai vakamacala na veika kece baleta na. Io. Ka dou gadreva kei na nodra lako i Solomoni na tereni. Qai mai vakamacala ga ira, sa ratou mani dabe toka na turaga ni valu. Rau le tolu ga, ratou le tolu ga, ratou dabe toka. Rau le tolu? Io. Ratou le tolu, ratou dabe toka loma ni valesoqo. Io, io. A mani lako turaga ni koro sa lai kaci sara. Lako sara mani ra marau na cauravou. Sa, matai ni gauna qo me lako tu vei koya na. Arau. Arau. Kere mataivalu vaqo. A ra lako. A biu mai na teitei na selekava na talatala na caka tibisuki. Biu. A ra tu bale matai ni valesoqo. E dua na turaga dabe toka eratou na lewe ni vuvale, dabe toka loma ni vale, sa rogoca o koya. Ia sa ra kau vei ratou na gone. Luvequ, o mo sa na gole i kea. Mo sa na lai valu. Sa liu sara o koya na veitalanoa, mo sa na lai valu. Se bera tu mada ga ni lai tarogi. Bera tu mada ga ni lai tarogi. O mo sa na lai valu, baleta me na rarawa. Kemudou kua ni leqataka na kakana, na so ni me mudou cavusoti, na wai, na ka kece. Na qai vakau mai. Na qai vakau mai. Sa na gole qo. Sa na lai veitalanoa vata kei ratou na gole. Lako sara o na qase. Eratou dabe tu i loma, ratou na lako cauravou na qase, ratou sa raici ratou na turaga ni valu, raici ratou na koti pura, raici ratou mai cake. Raici ratou na metal sara lili tu, sa ra tarai ratou na lako cauravou qo, ra veitalanoa. Ra taro sara mai ratou na turaga ni koro, okay. Gauna qo ka ni na rai mai qori e dua na rairai, ratou raici iratou na qase ratou dabe toka kece qo. Kerei mai ratou na tucake ga, ratou vakamacalataki iratou. Tucake sara ratou na turaga ni valu. Ni bula. Keitou gole tiko ga mai nikua, vakabauta ni sa kila tiko, e? Keitou mai vinakata tiko me so, me ra vakacurumi na lewe ni mataivalu. Tou laveliga, na rawarawa sara ni talanoa, vakadodonu ga, laveliga kevaka o vinakata mo lewe na mataivalu. O tou na mataivalu qo, ko na lako Solomoni na laivalu. Qai vagani ya, ratou rogoca na laivalu Solomoni ya. Lalaca, na nomu ira me ra laga mai, ra tu ga vaqo ina keba. Io, io. E, suka ga, io. Suka ga e vale. A rogoca ratou na laivalu Solomoni, a sega ni dua via laveliga. Qai rai ni kea o ratou dua na qase, ko na qase ko sa qai tu ga vei ratou na vale. Qai laveliga kea, na qai laveliga sa i ga o ratou na turaga. Dua mada na vosa solia vua na turaga, tucake sara mai o turaga. Mai dabe sara ka, isa ro turaga ni valu. Ke bale se tale ni dua loma ni veiwalo qo, e via gole me lewe na mataivalu. Sa o turaga sara da, io, sa ratou na koro vaka vei au Ratu, sa ko sara beka ga qori. Sa na gole na mataivalu. A sega tale ni dua? A sega tale ni dua. Ra cuva ga, veicuvari. A mani gole sara mai na qase ya. O civi ni rogo kei na wawa. Ratou veitalanoa sara kei ratou na mataivalu. Okay, fill ta na form. Tou sa na gole vata sara na yakavi nikua. Waqa ga na keitou na vodo kina, waqa sa na vodo vata. Ratou mani gole mai Suva. Sa ratou vakarau mai biuta mai na wavu, sa toka vei nodratou nana gone. O na qase. Mai Levuka? Mai Levuka. Bati ni wavu. Kerekere, veimacawa taucoko, veimacawa taucoko me caka tiko na veisiko, iko na matau me lori tiko na keba. Io. Vaka tiko o koya vei ratou na tinadratou na gone. Vaqo tinadratou, kua ni leqa, kua ni leqa. Io. Leqa daulomani, au na veimacawa taucoko na matau na lori tiko. Raica. Veimacawa taucoko, veimacawa taucoko, au sa gole qo, gole qo, dou kua ni leqataka veimacawa, mo lori tiko na matau. Ratou mani gole mai, gole mai o koya. Me tereni tiko na mataivalu Suva. Tereni, tereni tiko. Oti matai ni macawa, ra lai sikovi ni rava ni mataivalu, sega ni sikovi o koya. Karua ni macawa, lai sikovi ni rava ni mataivalu, sega ni sikovi. Katolu. E qo me tolu na vula tereni. Ui. Kena ikava ni macawa, sa oti dua na vula. Lai sikovi na kena vo, sa katakata o koya. E dua na kena itaba oti na toka loma ni beki. Io, ko na vale ga vakaraici oti na tu, sa qai kuri ga na nona vakasama. Tamani. Karua ga ni tiko na buci ni valu qori? Io. E tiko ga qo i Suva. Mo nanuma o koya sa katakata. Katakata ko qiriqiri qai sini ansi mai oti na mai na koro. Gole o koya vei koya sara na turaga li. Koya vei koya na koro. Lako sara o koya sa lai veitalanoa vei turaga ni valu. Au kerekere, au sa sini via lako lai valu. E, cava, sega, sa sini taka oti tu na kontaraki. Vakamacala. Tu qo tolu na vula mo tereni. Sa dua na vula oti? Io, dua na vula, iko mo na vakaoti na tolu na vula sa qai rawa ni lako. Sega, sa sini rawa, au sa via rawa, au sa sini via tu, au sa sini via sotia. Au sa via lako ina koro. Na sini rawa, tolu na vula sa na qai rawa ni lako. Tarai iko na vosa mai o turaga ni valu, e biu mai na tomana, via rere tale o koya. Oi, okay, sa mani tereni, tereni o koya. Oti tolu na vula ya, sa pass out o koya. Oti ga nona, oti tu ga mai, sa ra lai gunu tiko me ra vakavinavinaka na vakaciri salusalu. Koya sa gutu o koya, nona beki. Sini dau gole? Sini dau gole, sini gole tale na watina. Gole o koya, ko na gutu na beki vakadua, takoso tu ga mai o koya, ra takoso mai lori levu. Ko ra vodo kina bulumakau. Tarova o koya vodo. Nona qai vodo ya, lako o koya, vakasabalaki draiva o koya. Nona qai raici koya tale o draiva ya, sa tamani rere. Ni vakasulu tu ni sotia. Sabalaki o koya, vaka sa rep, rep. Natovi, natovi. Koya sa gutu e natovi qo. Ko nona yaco tu ga ni natovi ya, kele. Kele ga na lori ya, sobu. Sobu o koya qai raica o koya sa yali na waqa. Tarai koya tale tamani katakata levu. Rai ni vaka, sega. Sega. Sega ni vaka o koya, sega. Na sotia qo, kera la, ra sa ni qalo. Io, io. Io, qai rai o koya, ra takoto na bavelo kele toka. Lako o koya, sa nanuma o koya me vodo bavelo, e kea vakadua levu. Qai lako o koya, nona qai rai o koya sa kaya, segai. Oti na ratou na gone mo na raica ga. Lako tu o koya vodo, kara. Kara o koya vakadua levu. Nona qai kele ni bati ni wavu ya, tara. Kara bavelo i na tavi. Vakadua. Oi. Nona qai yaco ni bati ni wavu levu ka tara koya tamani wawa lelevu. Qai sa vinakata o koya me raici na ratou na gone. Nona qai yaco ni ka sa ra maroroi tiko ra lala buni gone ira na qase. E, sa bula vinaka ra kisikisi. Sa recruit mai. Io. Bula lako sara o koya. Nona qai yaco tu ga ni ka duri o koya mata ni katuba ligana. Tatara tiko katuba. Ratou cici mai ratou na gone. Ei, ta, ta. Sa vakabula. Kisikisi o koya vei ratou na. Kisikisi, e vei ratou na. O, ratou sa vakaraici koya na gone. O na lako tu, lako tu vei? Ko lako tu i Gau. Kemudou na balavu na tu mai noqu keba tu mai na mataivalu, se sara na bula sikovi tu na mudou na. Na gone cava lako kina, ratou sa qai lako sara na bogi na noa, ratou lako dua na soqo ni vamo. Katakata tale ke ko, dabe tu ko sa vosavosa ca tu, e. Dua tale bavelo ke Gau. Ko na qai tea sa tarogi ratou tale gone. Io. Okay, dou watch kau sa na muri na. Ko na qai lako tea na bati ni wavu, na qai lako na bati ni wavu, sa lai vaqara ko na bavelo. Ko na bavelo a vodoka mai. Raica ko ni sa yali. Katakata tale ke ko sa lai raici dua na boy, duri tavoka bati ni wavu. Vatarogi ko sara na boy. I cauravou. Vacava ratou na lako i Gau ya, ratou na gauna cava ratou lesu tale mai kina. O, a rai ni macala, ratou lako tea na veidua beka na macawa na soqo ya. Sa tarai koya na tamani vakasama ca. Io. Sa ia kere ko. Okay. Kevaka o na qalo qo i ke kai, sa nanuma ko me sa qalo. Ka ko, o, na qase. Dua na binibini qo, sa ra qai vakaluveni sara i kere na bogi na noa. Ui. Vei, e tale na qase, bau vei levu toka na luvena. Caqera sara na luvena. E tale na turaga qo. Si macala ga sa tubu na batina sega. Na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka ni Zero Bites. Quality product of Punjas Biscuits. Ia, vinaka vakalevu sara na yakavi ni Vakaraubuka siga nikua, da vakavinavinaka tale vei Zero Bites, quality products of Punjas Biscuits. Ena nona veitokoni tiko vei keda. Io, Mika Qalobola. Qo Samu Digitaki. Ei, vakabula tale vei supermarket taucoko sara. Vei kemuni na supermarket, vei kemuni na staff, e? Supermarket lelevu. A? Supermarket lelevu. Io, bula tale na yakavi vinaka nikua. Rogoca, kevaka o curuma e dua na supermarket, gole sara vua na shelf e tiko kina na bisikete. Raica kina na bisikete qo, na Zero Bites. O koya e duatani, e quality o koya. E marautaka o Punjas, e? Io, io. E bau waromisa tale tiko. Kemuni na ka ni o tovolea, caquru. Na vakabula tale vei kemudou na staff taucoko sara ni Max Value. Dina sara. Mai Valelevu, vinaka vakalevu sara na sema tu mai, na Dredre Ga Mo Cegu, kemudou na kena security. Vakabula tu yani vata kei na vei Shop and Save. Valelevu tale ga, vanuinui vinaka tu yani. Ena vuku ni volivoli vei kemuni kece sara na tiko loma ni sitoa, ni volivoli tiko ena yakavi nikua. Io. Keirau sa vakabula tu yani vei kemuni. Yakavi tiko ni siga Tusiti nikua. Vanuinui vinaka tu yani, rau moce yali tale tu na veitacini qo. Isa. O Sikoni kei Vurini. Sikoni tiko mai Lolobu, o Vurini tiko mai Kinoya. Vakabula tu yani vei kemudrau kevaka drau vakarorogo tiko mai ena yakavi nikua. Isa, sa dede, sa tu siga ni veiraici tiko. Ia keirau vakavinavinaka ni keirau vanuinui tiko. Keirau na veiwekani qo ni tu na mai veisotari bula tale ena dua na siga. Io. Dina sara, sa balavu tiko na gauna. De, qai rau plan tiko, kila? Rau plan taka tiko, lai susugi. Rau mai cakacaka nikua. Io. Rau yala na Rau yala kena Dredre Ga Mo Cegu. Io, koya, leqataki. Rau sa lai plan. Vaka e dua na program o rau, vaka rau sa rerevaka tiko rau. O sa mo, rau rerevaka. Baleta e ka ga gadrevi kina mo drau tiko kina. Io, io. Ka sa sega qo. Baleta tu tale ga qo, tu tale na mataqali kaukaua. Oi. Drau na mo nomu suka. Ia, sega. Lako yani au sa lai davo sara ga. Oi. Ai, baleta. Sega, ina. O tukuna iko na Christmas party na siga Vakarauwai. Io. O suka ni Miss Braille si Nino Street. Vaka ga ni vale o lai davo. Sega, na davo e dua ga na aua, rua na aua. Io. Ka totolo ga. Sega. A toki yadra tale mai na vei walu. E? Walu a sa yadra tale tu. Sega, io. Io, mo totolo ga. E. Mo cega, ka totolo ga. Io. Sega, yadra tale mai. Io, na mo totolo ga. Io, o sega qo na bogi. Na daru suka, mo tukuna, vaka ga ni vale, sa lai mo. E, rua ga na aua, davo ga, yadra ga mai, a talo tu ga, ra gunu yaqona toka na poti. Oi. Na dabe sara tu ga talo na tu vei ira. E. Ra veitalanoa toka ira lai sere, o siga sucu vei ira, dua tale na cauravou ni gau dabe toka ya. Dua na ko lai siga sucu sara i Rakiraki. Rakiraki. A vasu i Rakiraki koro koya. Oh, right, right. Lai siga sucu sara nona koro ni vasu. Tiko ga rau veiba, dabe toka i tavalena. Rau veiba tiko ka koya. Te, dou siga sucu vata qei. Vatu ya, vakabauta vei keda. So beka ra toka mai na yanuyanu ra mai siga sucu na veitauni koro turaga e Suva. Kemudou? Keitou na siga sucu beka i vale. Oh, okay. Na nomu dau qai sara na koro. Ra sa baci toso balavu. Baci tara tu dua na mulili. Ia, vanuinui vinaka tu yani, vinaka vakalevu sara na sema tu mai na yakavi vinaka nikua, dua na ka laurai tiko i Samu na levu ni vakacalaka tiko na domo. Io. Vaka ga daru veitalanoataka tiko na noa. Levu sara na lori era mai vakacalaka levu era mai leqa, e. Ga meda na qaqarauni tiko kina. Sa dua veimataka ga sa dara na mona livaliva sa tu kina na itaba ni lori era coqa era vakacalaka. Ga meda na qaqarauni sara vakavinaka. Kevaka ga sa gunu, sa kerekere sara vakabibi kakua ni draiva. Io, dua na boy e dau nona cakacaka sa me gone me gunu me qai draiva. Au dau tarogi koya. Iko sa bau tobo oti ni o gunu tu mo qai draiva. O sega, au tamata mada, skills au ni dau kila ga ni sa vola ni checkpoint, dau vola ko mataqali. Oi. Oi. Ia vakacava na dua na gauna ke o na qai tobo kina, se dua na gauna mo na qai vakacalaka. Io. O na qai mateni tu. Ko sega, io, tiko mai noqu se ka lailai se cau mai qo, noqu father dau, noqu ta dau trust-taki au tu. Vei keirau vakaveitacini, ni keirau dau mateni. Ni sa keitou dau mateni, ni vakaveitamani. Au dau soli vei au na lori mo draivataka. Koya e qase vei au e sa dau mateni, a sega ni draiva. Au dau ni draiva. O io, sa vaka, e kitaka tu. Dua na siga. Dua na siga. E dua na siga ena qai yacovi iko na leqa. Kena ibalebale, vaka ga dau tukuna mai ke, na lori, o rau sega ni veiwekani vata na yaqona ni vavalagi. Ei. Yaqona ni vavalagi, o rau sega ni veiwekani vata kina. Au qai tukuna sara, io, vakacava na yaqona ni Viti? Ni ko mai dau gunu yaqona qai dau draiva. Tukuna vaka, io, yaqona ni Viti tale ga, io, qai cava? O vaka, me sa na caka tale ga na, cava na yaca ni test, na breathalyzer test. Io. Vei ira na dau gunu yaqona. Io. Ko ira na dau gunu yaqona valagi, me test ga vata ga ni vaqo. Vei kemuni ni ko mai keni sa, o test ga vaqo. Me lotu sara. O vaqo, ni na lotu ya. E sara na misi. sega ni baleta ira sa long sleeve. Io. Oti sa qai kemu sa qai rauta na rokoroko. Io. Sobu. Io, na kila vinaka. Io, ra moce balavu. Moce balavu na mataka lailai. E kemu sa ra moce sosoqoni. Nanumi ga na vuvale me liu tiko, me qarava vinaka tiko o ta, me kana vinaka tiko o ta. Io. Ko sa qai lai qoroqoro. Io. O ta me kana vinaka tiko ga. Baleta ni ke sega na sega ni soli vei iko mo lai qoro. E vakacaca kevaka o sa lai gunu yaqona, o sa gole gunu yaqona, o sega ni tatau mai vale ni o lai gunu yaqona, qai lesu yani vale mo qai vakadra tiko nomudou na tale, vakatakata na kemu. Na cava me vakadra tiko kina, e? Sega, e so dau vaya, so na turaga, e vaka me ra sa nanuma tu ira. O yau na liuliu ni vuvale, kila, e dina ni liuliu ni vuvale, right, kena gole i vale, ka kece vakarautaki vei iko. Right. Dua na turaga mai dua na koro mai Vanua Levu, e. Koya tukuna sara ga o koya na vosa qori. O yau, e dua ga na tui i loma ni vale qo. O Sepa duadua. Sega tale ni dua. Sepa. A dua na bogi ya, tu na tamata sa mate qo, na tamata qo na vuna keitou lai qoroqoro tiko dua na gauna keitou a gade tiko i Vanua Levu. Qai tukuna na, me kea, na kaukaua ni gone qo na tu vei koya, dua na bogi ya, e, sa yaco mai na bogi levu, qai tukuna na nodratou na me vakacici tiko. Sa dina. Io, a sa me guji sikuli. Sa io ka, sa me guji sikuli. Levu, e? Io, ka na niu. Qai tukuna o koya, i vei o Sepo, au sa moce, sa bogi levu vakavanua. Tukuna o koya, e dua ga na tui i loma ni vale qo. Sa dina. O Sepo duadua ga. Sepo. Pa. Ni sa tu da, me da, me da. Ka, io. Au vakabauta ni sa sega tale kina na vinaka, ni sa da vamori. Io, io. Ko vaka me caka la na panikeki. Sega. Na ka rawarawa. Tu na panikeki mamada. Vinaka sara ko na kabi. A ganita sara ga na. Vinaka sara ko me caka na kari niu na. E ka kece ni sikuli. O koya e davo tu. Me caka na ka ya, me buta, me qai lukaci, me buta. Qori nakita na qase qori. Baleta. De lako yani sa raici koya ni sa lako yani qai raici koya ni vucesa beka vakadra tiko nodratou na. Iko sa ga ko dua na ka me vakabulabulataki nodratou na. Ni sa bogi levu, sa sega ni bulabula. E sa lewa mai na yago. Io. Me sa davo a vei. Io. Me tukuna o koya me kari niu. Sobu. E, kari niu. Me vakavesikuli. Vinaka ni sa so oti tu niu. E ke bale qori dua na qase duatani qori. E so na. Na vale mo e dua ga na tui. O Sepo ga. Niu sa tukuna e dua na ka me caka, me caka. E so duidui, e? Io. Kevaka sa gole ni sa. Sega, so sa lako sa davo tu vei ratou na. Io. Qai raica ni caka na gunu tiraisi se cava na kena yakavi. Se gunu ti panikeki se bisikete. Se tale qai vosa vei vana tiko ratou na sa na rere. Io. A lako ga ni sa gunu ti. Io. Baleta ni kila ko kena rere mo ratou na, sega, ko na ka. Vinaka ni sotava na ratou na, ni yalewa marama vaya, e? Ke me sotava tale ga so na yalewa qai kau. Io. Se macala na yaqona. Ko na tui ya. E. Na cici. Ko na tui ya, vuki me ati. Ni a mo cegu na veitokoni vinaka ni Zero Bites. Quality product of Punjas Biscuits. Ia vinaka vakalevu sara, sema tu mai na yakavi vinaka nikua, oti sara tu ga na kena iwasewase ni Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka ni Zero Bites. Quality product of Punjas Biscuits. Sa ra vakabula mada i Nuitaka Place. Io. Waimaqera mai Taveuni, na vakabula tale vei marama tau Mita Signa, na vakalevu sara na sema tu mai. Ena yakavi vinaka nikua, totoka vakaoti na itaba ni maqo, sa qai vo ga me qai kau mai na maqo ni Taveuni, o koya me laubari ga. Io. Na maqo ni Waimaqera. E. Kila na maqo ni dau barea maqo na kena muilu. Barea ga vakalailai. Io. Qo tudru mai na kena wai. Oi. Io, kua ni o kania na, kua ni mo kania na, mo kania, mo katia ko. Na vakabula tale vei Mita Signa, na vakalevu sara na sema tu mai na yakavi vinaka nikua, na vakabula tale tu ga ni Mudre Place. Mai Taveuni, vei Tavale Sepo. Na vakalevu sara na kena digitaki toka na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi totoka sara. Nomu rogo liga toka vaqori. Vaka ga o rogo liga toka dua na dori. Era vakabula tale vei kemuni kece sara na so yaqona toka. Right. Ra baci so yaqona tu qo. Sa 3 sara toso ni gauna sa bogi tale tu ni Tusiti. Dina sara. Levu ra gunu yaqona tu qo, ra veitalanoa toka. Right. Na veivanua ra so yaqona toka kina. Aha. So beka ra baci taba talevoni. Kila ka ra dau taba talevoni tu gunu yaqona. Dua na ka sa matau sara tu na gauna qo me dau gunu yaqona qo dau taba talevoni. Io. Sa macala e cava qai inaki tu ni gunu yaqona. Keitou gunu yaqona tu na sega ni patia na sega voroi. E, levu ra taba talevoni. Au, baleta au, keitou na kalkal ni China era, sega ni ra vosataka yani vei ira ni ra sa taba talevoni. Io, kevaka meu gunu yaqona tiko e dua na vanua, au via kila toka ni rawa ni vosa kina. Vei, sa fai sara totogi. Oi. Vei levu. Oi. E, me rawa ni taba talevoni. Baleta ni se bera mai na talevoni, da veitalanoa vinaka. Na gunu yaqona, se va? E, dina sara. Dou rogoca tu ni dou gunu yaqona. Baleta. O, o. Sega soti sara. Ai, e? Io, walalai tu ga. Dou kaya tiko Demesi ni gunu bilo vaqo, e, volai sara ni tiko loma na bilo. O yau i Samu, dua na ka dau tiko vei au, ni da gunu yaqona vaqo, mo marautaka na gunu yaqona. Baleta na yaqona, o koya sega ni gunu vinaka o koya. Ai, e dina, e dina. Koya ka gunu ca. Au mudu enjoy taka. Oi. Marautaka. Gunu yaqona vaqo, karua ga ni o kania tu dua na village store. Sa dina. Oi, ko na, oi. Na noqu vakanananu me vaya. Sa dina. Me positive tu noqu na yaqona. Baleta ko e ka duka, e sega ga me da marautaka. Ni ka levu ga ni ra dau vakayagataka tu na noda qase me na ka ni veiqaravi tu vakavanua. Wai ni vanua, da mai vakayagataka tu kina ko keda. Kena karua sa vaka me curumi keda tale tu ga na leqa ni keda sa gunu vakasivia na ka qo. Vakabibi, maca i ke i ke, maca i ke i ke. De me sukuru kero ni gunu vata na nona vale na nona siga ni sucu. O koya e biuta ga na nona vale. Na nona vale ni na. Oi. Au sa vaka, Demisi, mo marautaka na gunu. Ei. Kena karua, au dau sega ni vinakata mo valusi gauna na gunu yaqona. Oi. Io, vaka iko waste time tiko na dabe, balavu. Sega ni taki tiko na gunu me vaka taki me sara tiko. E? Gona ga sara tiko kina. Ratou gunu tu ga sega vei Demisi. Au sa tu, au sa. Sega, oi, sega tu na kaloko na bu. Sa tatau sa. Baleta ni o koya sega ni dua na kena yaga me da valusi tu kina na noda gauna. Oi, e dina sara. Baleta au raici kemuni tiko, kemuni dau macamaca na va. Io, sega, baleta na time, sega, baleta any style bar, o ratou mai lolobu. Sega, sega, lolobu, lolobu. Sega, baleta na gunu yaqona, baleta ga na time ni start, e? Io, kevaka o na start toka na 9, 10, sa na via time beka ni maca. Dua na bogi ya maca soti. Gaga sara tu ga au na siga ni job ya. Oi. Baleta ni tekivu bera na gunu yaqona mai vale. Tekivu bera. Tekivu bera. O qai oti ni tolu na 7. Basika tolu na vula. Oi. Sa vaqo, oi. Au qai vodo tiko na transport. Na FX tu i na garage. Ei. Taqi kusa tu ga mai na siga Vakaraubuka. Qai yaco yani ke au sa vaqo. Niu na transport, niu kele na va. Kena ibalebale au madra tiko na 3. Ei, vakarau. Si, io, 7:45. Au sa vaqo, ie, kemudrau. O yau qo sa sega ni noqu gunu yaqona. Taroga, taroga, taroga. Keirau losi, keirau qai losi tiko, sa via oti tiko na 8. Oi. Ia na taxi sa lako toka. 12 na maca. Vaka. Sa qai lai moce tiko na mataka ni 3 na kaloko sara. Oi. Niu moce toka mai na lori, yaco mai vale ni cakacaka qo, sa vukei rau tale ga mai o atu vata kei James. Ni sa vaka ga qo susu. Ya gona na kena, ni ka voleka iko koya. Ai, ai. Au raici iko tiko qo, dou kania na kosa. Sega, ai. E? Sega, dou maleka qori ni sa raica tu na yaqona, sa vakatokana DMC tu na kana toa. Io. Qori maleka sara. Io, na gauna ya. Io. E kona tiko la kani kina qase. Ha? Vaka e veisovosori na, veisovosori na, na gauna ya. Koya sara ga ya. Voleka ni vuka na six seat. Vaka dua. Ei, vaka mo kita. Qai vaka mo na tawa ka mai China. Io, o ratou na tawa ko Viti. Io, ia, o ratou na gauna, e? Caka tu na gauna ya. Dua na gauna sara i liu. Io, io, io. Ra lako so na gauna i Viti, ra lai cakacaka tu i China. Ra lai tawaqa. Caka tu ga ratou qai welding tiko, e? Lako tu ratou na welding, rai tu vaqo ratou na bosi ni Viti, welding tu dua na tu qase ni China. Ko welding, ko lako na ka ni bani waqa. Io, bani waqa. Ko vakadua, welding, sa welding mai loma ya vakadua. Sa i loma i tuba. Kabi kece ga vakadua. Ni welding mai tuba sa lako vata. Sa lako vata, i loma. Qai rai ni vaqo qase ni China. Io. Io, o ratou i Viti sega. Keitou i Viti. Io. O ratou welding mai loma, dou tale welding tu mai tuba. Welding vata tu mai. Sa mani o ratou vakaraici so, o ratou sa rai ni o ratou sa vakacici ratou na. Ei, raici na qase. Sa vakaraici. Raici Sungji. Sungji. O ratou sa vakaraici na qase welding toka. O ratou sa vei qoro sa veikadruvi. Ni ka ga ratou cakava o ratou ka ni lako i loma tuba. Cakava tu ga o koya, caka tu ga mai loma. Io. Na qai veikadruvi sa setaki ratou moto yani, sa qai toso cega nona dokadoka. A qai kuku ga nona welding. Lako, lako tiko sa goni break vasiga levu welding o kai China. Sa rogo toka na qoroqoro ra caka tu mai ira. A tarogi sara mo na qase, o ratou na kai Viti. Ei, sa ratou qori koya ni sa ratou vosa ni valagi vua. Ni mate sara o koya na welding. Ia sara mo qase ni China vua. Yeah, when you Fijian eat Fijian, as in China already welding. When you Fijian eat Fijian. Sa via valagi toka na gauna dou se veikanikani kina. Io. When you Fijian eat Fijian, io, as in China already welding. Na Dredre Ga Mo Cegu sa mai cakava na yakavi vinaka nikua. Da vakavinavinaka na veitokoni vinaka ni Zero Bites. Quality products of Punjas Biscuits. E Mika Qalobula. E qo Samu Digitaki. Ni vakacegu vinaka. Kalougata. Ni sa moce. Ni moce.